ini istilah Habib ini dilihat daripada dua, ya. Satu, aspek bahasa. Aspek bahasa Habib maksudnya yang dikasihi. Oleh sebab itu kalimat Habib daripada aspek bahasa itu digunakan oleh sesiapa sahaja yang ingin mengungkapkan kasih dan sayangnya kepada orang itu. Kalau kita di Mesir, semua orang itu kalau dipanggil ya Habibi wa aina kunta, bergerak macam tu, wahai aku, orang yang aku sayangi, kemana saja kamu pergi. Hatta kepada orang tak kenal pun juga akan digunakan kalimat Habib. Tapi saya yakin bukan itu yang dimaksudkan oleh yang bertanya, cuma saya bahaskan di aspek bahasa, ya. Yang kedua, kalimat Habib ini yang dinisbahkan atau yang banyak berlegar di media sosial. Ini adalah satu julukan yang diberikan oleh masyarakat kepada ahli keluarga Nabi yang di Yaman, di Hadramut khususnya. Kalimat Habib ini muncul lebih kurang sekarang ini 300 tahun yang lalu, zaman Al-Imam Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Beliau orang pertama yang digelari dengan Habib. Apa sebab digelari dengan Habib oleh masyarakat? Habib itu bukan mereka yang create, tapi masyarakat yang memanggilnya dan mengungkapkannya. Apa sebabnya? Disebabkan diambil daripada apa yang dikatakan oleh Rasulullah SAW dalam hadis diriwayatkan oleh Imam At-Tirmidzi. Katanya, ahibbullah lima yaghdukum bihi min ni'amih wa ahibbuni li hubbillah wa ahibbu ahla baiti li hubbi. Cintailah Allah karena Allah yang beri nikmat kamu. Cintailah aku, yakni Rasulullah, karena cintamu pada Allah. Dan cintailah ahli keluarga aku karena cintamu pada aku. Oleh kerana secara spesifik dalam hadis ini ditujukan kepada keluarga Nabi untuk dicintai, dan kalimat Habib itu yang dicintai, maka panggilan itu tetap kepada ahli keluarga Nabi SAW di zaman itu, dan akhirnya berterusan kepada semua yang menjadi keturunan kepada Nabi SAW untuk dipanggil Habib. Jadi kalimat Habib itu lebih kepada satu panggilan kasih sayang atas identiti seseorang itu sebagai keturunan Nabi, dan bukan gelaran sebagai seorang alim. Alim gelarannya adalah tak ada gelaran pun juga akan dilihat latar belakang ilmunya, dibelajar di mana. Tapi tidak boleh hanya dengan gelaran tidak dipastikan kesahihan keilmuan orang itu sendiri. Ini mengenai gelaran Habib, ya. Dan mengenai nasab, ya, dalam ilmu yang ada dalam Islam itu ada ilmu khusus namanya ilmu ansab. Ilmu ansab ini tidak khusus kepada ilmu nasab keturunan Rasulullah. Tapi ilmu nasab ini adalah ilmu yang memberitahukan asal usul seseorang, susur galurnya itu daripada mana. Kalau di zaman Nabi SAW, ilmu nasab ini yang merujuk kepada Quraisy, merujuk kepada bangsa-bangsa yang lain, itu menjadi satu kehormatan bagi mereka dengan mengetahui asal usul mereka daripada marga dan family yang mana satu. Tujuannya adalah menjaga silaturahim, ataupun juga yang kedua tahaluf. Tahaluf itu macam kerjasama yang kuat karena asabiyah kabilah itu sendiri.
Kalau kita melihat di zaman kita sekarang, yang menjaga nasab itu bukan hanya nasabnya Rasulullah SAW saja. Kita kalau tengok sejarah daripada ilmu nasab, orang yang berketurunan Uthman bin Talhah yang memegang kunci Kaabah sampai sekarang nasabnya dijaga. Dan sampai sekarang yang pegang kunci Kaabah di Makkah Al-Mukarramah adalah keturunan Uthman bin Talha yang nasabnya dijaga. Dan kita akan jumpa di sana juga keturunan daripada Sayyidina Umar bin Khattab, nasabnya dijaga. Keturunan sahabat Nabi yang bernama Abbad bin Bishr, yang keturunannya sampai sekarang ada di Nusantara ini juga. Kalau pernah dengar Syekh Umar bin Abdullah Al-Khatib, guru kepada mufti Singapura, sudah meninggal, Syekh Umar bin Abdullah Al-Khatib, guru kepada mufti Singapura yang dulu, dan hampir merata di Singapura orang-orang yang agak berusia semuanya belajar daripada Syekh Umar bin Abdullah Al-Khatib. Syekh Umar bin Abdullah Al-Khatib keturunan sahabat Nabi bernama Abbas bin Bishr. Keturunan Abbas bin Abdul Muttalib ada sampai sekarang. Jadi berbicara tentang ilmu nasab yang terpelihara bukan hanya keturunan Nabi saja, tapi keturunan sahabat pun juga dipelihara sampai sekarang. Tidak dinafikan, memang mungkin ada yang mengaku-mengaku, boleh jadi. Seperti mana bukan hanya mengaku keturunan saja, yang mengaku dokter bukan dokter ada, yang mengaku ahli hadis bukan ahli hadis ada, yang jadi pemalsu hadis pun ada. Pemalsuan berlaku bukan hanya kepada nasab, tapi kepada semua sektor pun berlaku pemalsuan. Yang tidak adil adalah kalau karena satu dihentam semua. Kalau satu dokter gagal dalam operation, kita tak mungkin akan hentam semua dokter tak boleh pakai. Jadi jangan bakar kelambu karena seekor nyamuk. Allahu a'lam. Alhamdulillah, terima kasih kepada Al-Habib yang memberikan penjelasan di atas soalan yang ditanyakan oleh Fadil Ustaz Muhammad Amin bin Mat Taib tadi. Alhamdulillah. Habib, bagi saya di tangan saya ni ada 3 soalan. Ya, 3 soalan. Kita juga pihak majlis mengalu-alukan kehadiran Tuan Haji Wan Saziri Wan Hassan selaku Timbalan Pengarah Pendidikan Sektor Perancangan dan Pengurusan PPD. Alamat salam Tuan Haji. Al-Habib, di tangan saya ada 3 soalan. Izinkan saya untuk baca soalan-soalan berikutlah. Yang pertama berkenaan dengan soalan, mohon Tuan Habib membimbing dan juga memberi nasihat kepada kami, ini guru-guru, untuk betulkan niat. Bagaimana niat sepatutnya bila kami guru-guru menguruskan co-curriculum, co-akademik seperti pertandingan syarahan, nasyid, pertandingan-pertandingan di peringkat negeri kebangsaan. Bagaimanakah kita nak berniat, kerana ditakuti kita ketika melatih mengurus itu semata-mata untuk mengejar sijil, ini mengejar dunia semata-mata. Bagaimana kita nak membetulkan niat seorang guru ni lah. Itu Al-Habib. Kalau kita baca 3 boleh tak? Kita kumpulkan. Itu yang pertama lah, nak membetulkan niat guru. Yang kedua, soalannya berbunyi, saya ingin bertanya kepada Al-Hamid, adakah diperbolehkan untuk seorang guru itu terasa hati dengan anak muridnya? Guru rasa hati dengan anak murid ini, dan guru mengeluarkan kata-kata seperti, saya tidak menghalalkan ilmu ini. Dan apakah tindakan yang perlu dilakukan oleh guru sekiranya terasa hati dan berkecil hati terhadap perbuatan anak muridnya? Itu soalan yang kedua. Yang ketiga, izinkan saya baca sekali lagi. Yang ketiga ni soalan saya, bagaimana ingin menegur sekelompok murid yang pandai di sekolah, murid pandai yang sangat biadab terhadap guru-guru dan juga pentadbir, seperti perbuatan mereka memilih laluan lain apabila bertemu dengan guru. Tidak mau bertemu dengan guru, dia akan lari kot lain, kona kot lain. Bercakap buruk tentang guru-guru di sekolah, berpaling muka bila guru mengajar. Tapi mereka ni pandai ni. Pendekatan lembut sudah dilaksanakan namun tidak berjaya. Bagaimana lagi yang nak disampaikan kepada mereka? Sekian, terima kasih Al-Habib. Sila.
Terima kasih kepada yang menyampaikan ketiga-tiga pertanyaan. Yang pertama bertanya mengenai bagaimana memperbetulkan niat pada setiap aktiviti yang dibuat. Ya, keberhasilan dan keberkesanan setiap aktiviti itu bergantung dengan nawaitu yang membuat dan juga membimbing setiap aktiviti tersebut. Kita semua sedia maklum berkenaan dengan apa kesan daripada niat dan impactnya. Innamal a'malu binniat, setiap amal perbuatan itu adalah dinilai dengan niatnya. Yang perlu untuk kita lakukan dalam memperbetulkan niat adalah sidqul wajhah ilallah. Sidqul wajhah ilallah, kejujuran kita dengan Allah Subhanahu wa taala yang perlu diperbetulkan bila nawaitu untuk membuat sesuatu aktiviti itu adalah dengan sebab-sebab yang lainnya. Seperti dia mengatakan kalau dalam hatinya buat aktiviti ada sebab-sebab yang lain, dia mohon kepada Allah dengan mengatakan, ya Allah, janganlah engkau jadikan aktiviti yang kami lakukan ini bukan untuk engkau. Kalau ada dalam hati ini kecenderungan niat bukan kerana engkau, luruskan niat aku wahai Allah. Itu antara kita dengan Allah Subhanahu wa taala yang tak perlu diberitahu kepada sesiapa. Malam-malam sebelum aktiviti itu dijalankan, munajat dengan Allah Subhanahu wa taala dengan sidqul wajhah. Sidqul wajhah, kesungguhan menghadap kepada Allah Subhanahu wa taala untuk menjadikan apa yang dilakukan hanya kerana Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua adalah melangkah untuk buat aktiviti dengan mengingatkan kepada diri sendiri dan juga kepada yang terlibat dalam aktiviti itu. Mari kita sama-sama memperbetulkan dan meluruskan niat kita dalam acara nasyid ke atau yang lain-lainnya untuk mendapatkan ridha daripada Allah dan pahala dari Allah, dan juga dijadikan yang bermanfaat dan membawa kesan kepada hati dan jiwa kita. Yang ini sambil mengingatkan kepada yang lain. Mungkin itu bahagian daripada upaya untuk meluruskan niat kita. Dan yang terakhir adalah memohon ampun dan maaf kepada Allah bila ada silap pada nawaitu. Adapun yang kedua mengenai seorang murid bila atau guru yang dia terkilang dengan apa yang dilakukan oleh muridnya. Dia ada dua hal penting ya bagi bagi guru dan juga bagi si murid. Adapun bagi murid kata Imam Syafi'i ada mengatakan begini. Isbir ala murril jafa min muallimin fa inna rusubal ilmi fi nafaratihi. Sabarlah wahai murid terhadap kerenah guru. Sesungguhnya kegagalan itu berpunca daripada larinya murid daripada guru. Wa man lam yadhuq dhulla ta'allumin sa'atan tajarra'a dhullal jahli tula hayatihi. Orang yang dia tak mahu merasakan kehinaan ketika belajar, maka dia akan terdedah kejahilan sepanjang hayat. Hayatul fata wallahi bil ilmi wat tuqa. Idza lam yakuna la'tibara lidatihi. Murid itu hidupnya akan bermakna dengan dua, ilmu dan juga takwa. Kalau dua-duanya tak ada nilai pada murid itu. Wa man fatahu at-ta'lima waqta syababihi fakabbir alaihi arba'an liwafatihi. Kalau orang itu berpeluang cari ilmu tidak mahu cari ilmu, angkatlah 4 kali takbir, sesungguhnya dia sudah wafat, katanya begitu. Ini bagi murid. Perlu disampaikan ini kata-kata Imam Syafi'i. Tetapi bagi seorang guru, bagi seorang cikgu, bagi seorang muallim, walaupun manusia, walaupun juga terkilan, walaupun juga kadang-kadang marah, tetapi jadilah seorang yang berjiwa besar. Umpama orang yang ingin menyembuhkan orang lain, segala cara apapun juga akan dilakukan demi untuk sembuhkan orang yang sakit. Ibu itu kalau ingin beri ubat kepada anaknya, 1001 cara untuk anak itu minum ubat, walaupun geram juga karena anak tak mau minum ubat.
yakni kesabaran perlu ada kepada seorang guru. Sabar besi, yakni jangan sabar yang mudah jatuh dan runtuh. Sebagai sifat manusia ya kadang-kadang terkilan, tetapi jangan sampai mendoakan yang tak baik kepada muridnya. Jangan sampai menyebabkan kemarahannya larinya murid daripada guru. Satu ayat renungi bersama daripada firman Allah Subhanahu wa taala kepada baginda Rasulullah ketika berhadapan dengan anak muridnya yang tidak patuh pada Nabi. Ayat apa itu? Fabima rahmatin minallahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amri fa idza azamta fatawakkal 'ala Allah innallaha yuhibbul mutawakkilin. Dengan rahmat yang Allah beri kepada kamu wahai Rasulullah Muhammad, hendaklah kamu berlemah lembut kepada anak murid kamu yang salah tuh, kepada anak murid yang menyebabkan kekalahan dalam peperangan Uhud. Disuruh oleh Allah kepada Nabi untuk menyikapi lemah lembut kepada mereka. Apa sebabnya? Walau kunta faddan, kalau kamu kasar dalam tutur kata kamu, ghalidhal qalbi, keras hati untuk memaafkan kesalahan yang mereka lakukan, lam faddu min haulik, mereka akan lari daripada engkau. Tak sepatutnya engkau wahai Rasulullah Muhammad menjadi sebab mereka lari daripada engkau. Jangan kasar kata-kata, jangan keras hati untuk memaafkan. Engkau pendidik, engkau seorang mursyid, engkau seorang nabi, engkau seorang penyelamat. Macam tu juga seorang pendidik mesti berjiwa penyelamat kepada anak muridnya. Kalau tidak, guru yang marah, guru yang terkilan, guru yang mengatakan kata-kata kasar kepada muridnya, boleh jadi murid itu lari gara-gara sikap si guru tadi. Ini yang kedua, renungi ayat itu dan hibur hati dengan Al-Quranul Karim. Nah, yang ketiga, berkenaan dengan cara menegur. Nah, cara menegur ini akan dilihat daripada orang yang akan ditegur. Ada kalanya orang ditegur dengan keras dia akan terima. Ada kalanya orang ditegur dengan dihantarkan SMS dan surat. Ada kalanya orang ditegur dengan indirect. Baginda Rasulullah pernah menegur kepada sahabat-sahabatnya, tapi dengan cara tidak langsung. Katanya, ma balu qaumin, kenapa ada kelompok yang berbuat begini dan begitu. Teguran yang ditujukan kepada kelompok tertentu, tapi nama tak disebut. Hanya disindir oleh Nabi SAW. Ada kalanya Nabi tegur dengan tegas. Ketika Siti Aisyah melakukan kesalahan, kata Nabi, wahai Aisyah, kamu telah mengatakan satu kata-kata, kata-kata kamu ini kalau dicampur dengan air lautan akan bertukar warna air lautan itu dengan kata-kata kamu. Tegas kepada siapa? Kepada orang yang paling Nabi sayang. Tegas ada waktunya, sindiran ada waktunya, dan juga teguran dengan lemah lembut pun juga ada tempatnya. Untuk yang mana? Dulu ada seorang itu ingin tegur kepada orang tua yang tak betul cara berwudu. Nak tegur langsung, orang tua itu akan marah. Dia kata, aku makan garam sebelum kamu. Jadi macam mana nak tegur? Katanya dua orang ni tengok orang tua wudunya tak betul. Dia panggil orang tua tu, Pak Cik, saya ini nak berwudu dengan saya punya kawan, dengan saudara ini. Saudara saya kata wudu saya tak betul. Saya kata wudu dia yang tak betul. Boleh Pak Cik tengok kami berdua wudu, lepas tu Pak Cik nilai mana wudu kami yang tak betul. Wudu ini Hasan, wudu yang kedua Husain, wudunya sebiji sama. Yang beza Pak Cik tu yang tak sama. Tapi tegurannya halus. Nak kata Pak Cik wudu tak betul, Pak Cik tak betul, dia marah. Dan dengan demikian anak-anak yang sensitif perasaannya, kalau ditegur dengan tegas, maka cari cara selain dari perteguran yang boleh menyebabkan dia
akan memberontak dengan teguran tersebut. Jadi sebelum menegur, pilih cara terbaik untuk ditegur, tapi bukan karena segan terkilan, segan nanti dia tak cerdik lagi, tak ditegur. Maka ini as-sukut anil haq, diam dalam kebenaran. Yang ini tidak boleh berlaku kepada murid atau kepada guru, melainkan hendaklah diungkapkan dengan cara yang terbaik. Wallahu a'lam. Alhamdulillah, terima kasih banyak kepada Habib di atas kupasan dan juga jawapan pada 3 soalan yang diberikan. Kita ada lagi 2 soalan. Izinkan saya untuk baca soalan yang pertama, soalan bertulis, satu lagi soalan lisan secara daripada audien kita, insya-Allah. Jadi saya nak baca yang bertulis dulu. Soalannya, sebagai guru, bagaimana kita nak berhadapan dengan murid yang lemah dalam pelajaran? Itu soalan yang secara tulisan. Dan saya nak jemput seorang penyoal secara lisan, silakan. Boleh Habib, no? Dua soalan ini. Ini yang terakhir lah. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Hasif Aiman, pelajar FPD Kampus Pulau Pinang, kos Pendidikan Islam. Okay. Saya ada soalan, iaitu dalam kajian banyak pekaji antaranya Dr. Halim Tamuri menyatakan bahawa masalah utama penguasaan murid-murid dalam pendidikan Islam sama ada dalam bidang Al-Quran, hadis, ibadah ataupun sirah berpunca daripada guru. Dan juga antara punca dia lagi adalah murid tidak minat belajar pendidikan Islam. Maka soalan saya yang pertama, adakah wajar seorang guru itu dipersalahkan atas kegagalan murid? Dan yang kedua, bagaimanakah cara kita guru pendidikan Islam ini untuk mengajar dengan berkesan dan juga melekat di hati murid-murid? Okey, terima kasih. Itu saja. Alhamdulillah, terima kasih pada penyoal. Silakan Al-Habib, silakan. Mengenai berhadapan dengan murid yang lambat di dalam memahami pelajaran, bila segala cara sudah dibuat untuk murid itu faham tapi tidak faham, maka baik dicari hal skill yang lain bagi si murid untuk dia lebih bermanfaat. yakni dalam ada kata-kata yang disampaikan salah seorang ulama, dia mengatakan, jangan kamu letakkan ilmu itu kepada orang yang tidak layak menerimanya, nanti dia mengabaikan ilmu tersebut. yakni kalau dia tidak layak untuk menerima karena kelemahan, bukan karena tak mau, karena kelemahan yang ada pada dirinya, maka dialihkan kepada skill-skill yang lainnya. Apa yang boleh dia buat? Kalau saya tengok di beberapa tempat, kalau ada orang itu lambat sangat daripada belajar, maka dialihkan kepada kemahiran, bikin kayu ke, atau bengkel ke, atau yang lain-lain, skill-skill dan kemahiran-kemahiran yang lainnya. Kalau subjek dia tak boleh terima, karena kalau dipaksakan juga tetap dia tak boleh terima, akhirnya gurunya buang masa mengajar, muridnya tak boleh paham. Baik dialihkan kepada skill yang lain. Ini kalau sudah sampai kepada peringkat maksimum, dilakukan oleh guru untuk memahamkan kepada si murid. Mungkin itu yang pertama. Yang kedua, mengenai soalan disampaikan, adakah layak guru itu dipersalahkan karena kegagalan si murid dalam memahami ilmu agama? Tidak secara mutlak. Yang dipersalahkan guru yang tidak tunaikan tanggung jawabnya sehingga muridnya tak paham agama. Guru yang seperti ini ialah guru yang dipersalahkan, tapi tidak boleh ditakmim di keseluruhan keseluruhan guru akan dipersalahkan karena muridnya tidak memahami subjek agama yang diajarkan kepada mereka. Karena dalam pembelajaran itu ada tiga hal. Satu, guru,
yang kedua murid, yang ketiga adalah manhaj, metodologi yang menghubungkan antara guru dengan murid, yang saya explain panjang lebar pada muhadarah yang saya sampaikan sebentar tadi. Dalam hal ini guru dipenuhi syaratnya, nawaitunya, persiapannya, dan kata pepatah mengatakan faqidu syai' la yu'ti. Orang yang tak punya, dia tak boleh beri. Jadi guru kena punya untuk dia beri kepada murid. Di dalam mempunyai sesuatu untuk diberikan kepada murid, tidak boleh guru hanya berpandukan dengan cara dia belajar dulu, tanpa dia mengkaji, berfikir cara apa yang terbaik zaman sekarang. Kata-kata Umar bin Abdul Aziz atau Sayyidina Ali bin Abi Thalib, katanya, didiklah anak kamu bukan dengan cara kamu dididik, karena mereka dicipta di zaman yang berbeza dengan zaman kamu. Maksudnya ini wasilahnya, bukan akarnya, bukan sumber aslinya. Pendekatannya, approach yang perlu untuk disampaikan kepada murid. Dulu orang tak ada guna projector, contohnya, sekarang guna projector. Dulu baginda Rasulullah itu mengajar, ada beberapa teknik Nabi itu mengajar. Ada kalanya Nabi itu mengajarkan ilmu praktikal langsung, yakni perintahkan sahabat, tengok aku buat. Seperti Nabi mengatakan, salatlah kamu seperti mana aku tengok, kamu tengok aku salat. Praktikal Nabi salat itu disaksikan oleh para sahabat, sehingga sahabat belajar live daripada perbuatan Nabi, bukan hanya daripada perkataan Nabi. Nabi pergi ke haji, khudhu anni manasikakum, ambillah cara aku dalam melakukan amal ibadah haji. Sahabat tengok langsung perbuatan Nabi. Sayyidina Uthman bin Affan ditanya macam mana wudunya Nabi. Tidak diberitakan wuduk Nabi itu basuh muka dengan niat dan basuh tangan sampai suku-suku, tidak. Tapi Nabi Sayyidina Uthman panggil seorang, ambil baldi, isi air, dilakukan oleh Sayyidina Uthman wuduk sebiji macam mana diajarkan oleh Nabi. Katanya, macam ni aku tengok Nabi berwuduk. Jadi ada beberapa teknik di dalam mengajar itu sendiri yang perlu untuk dikembangkan oleh guru ketika mengajar kepada muridnya. Jadi subjeknya sama, kontennya sama, caranya yang mesti berbeza. Bila ada cara-cara yang modern atau cara-cara yang lebih berkesan untuk diajarkan kepada murid, ambil cara itu sebagai wasilah. Tapi konten ilmunya jangan diubah. Kontennya ilmunya dan memang dah tetap macam tu. Dan dengan demikian, adakah guru dipersalahkan? Hanya guru yang tidak betul dalam mengajar, yang lain dipersalahkan. Gurunya betul, tekniknya betul, muridnya tak mau paham, ya muridnya yang salah dalam hal ini. Maka dengan demikian tidaklah elok kalau nak mempersalahkan hanya sepihak tanpa dibuat kajian. Halal itu di mana? Problemnya di mana? Adakah pada teknik, atau kepada guru, atau kepada minatnya murid? Wallahu a'lam. Alhamdulillah, terima kasih kepada Al-Habib. Izinkan saya ada satu lagi yang terakhir. Ni lah, satu lagi ya. Sebab ada soalan masuk ni yang akhir lah. Taqin annahu as-soal al-akhir insya-Allah min al-hadirin. Soalannya, apakah saran Habib untuk mengubah kecenderungan anak-anak murid sekarang terhadap game yang sekarang ni lah, game kepada cinta kepada agama? Itu je soalannya. Disarankan ubah game. Betul lah, ubah game. Saya setuju untuk dibuat game itu diubah. Cuma dah sekarang ini dah macam ada satu ketagih, budak-budak ini sukar untuk dialihkan daripada game, melainkan tak diberi sama sekali untuk pegang handphone, barulah terselamat daripada game. Tapi at least paling tidak, kalau tidak boleh mengelakkan budak-budak daripada menggunakan handphone ataupun alat-alat untuk bermain game, ada perkara penting yang perlu untuk dilakukan oleh orang tua atau oleh guru. Yang pertama, memastikan game yang akan dia main itu adalah sebagai hiburan
dan bukan game-game yang merosakkan adab, akhlak dan akidah. Kita tengok ada beberapa game yang nak main tu kena menghadap berhala dulu, kemudian macam sujud dulu tu kan. Ada game apakah itu tu? Saya tahu juga sebab informasi saya dapat juga. Ini boleh merusak akidah anak-anak. Karena cara permainan game itu sendiri sudah ada misi dakwah penyembahan kepada berhala. Yang seperti ini kena peka orang tua atau guru, abang, kakak dan seterusnya. Memastikan bentuk atau jenis game yang dimainkan. Yang kedua adalah adanya perjanjian antara orang tua atau guru dengan murid atau dengan anak. Masa yang perlu digunakan oleh seseorang anak main game, yang kalau tidak ditepati kena hukuman, entah sama sekali tak dibagi itu handphone atau hukuman yang lain. Dan kena mesti ada komitmen, ada aku janjilah, bukan aku janji untuk apa namanya belajar di perguruan untuk mengajar di mana-mana. Aku janji antara guru dengan murid atau orang tua dengan muridnya, memastikan berapa waktu. Dan guru ataupun orang tua karena memastikan masa itu tidak terlalu lama supaya tak terbentuk cara fikirnya anak dengan game itu sendiri. Yang pertama tadi memastikan gamenya apa. Yang kedua adalah masa yang digunakan. Dan yang ketiga, kita melihat game ini atau permainan-permainan ini, kalau ada alternatif yang lain untuk anak-anak disibukkan, kita tidak boleh menyibukkan anak-anak kita dengan belajar saja. Lama-lama dia paling benci dengan belajar. Mesti diberi ruang kepada anak untuk bermain, untuk berhibur. Kalau tidak, dia dah fed up sampai kepada peringkat dia sama sekali tak mau pegang buku untuk belajar. Dan ini berlaku. Orang tua yang tekan anaknya belajar, siang malam belajar, pagi belajar, setiap hari belajar. Last sekali dia paling benci dengan belajar. Walaupun tidak semua, tapi jiwa anak itu untuk bermain ada. Kata Siti Aisyah, katanya saya pernah diajak oleh Nabi berhibur. Waktu itu umurnya masih kecil. Main apa Siti Aisyah? Main patung, yang main anak patung yang berbentuk kuda, ada sayapnya. Nabi masuk rumah, Siti Aisyah segan dan malu, disimpan semua. Waktu itu umurnya masih kecil. Maka Nabi tanya, apa yang kamu simpan? Katanya mainan. Kalau kau nak tengok, kata Nabi SAW, ditengok ada anak patung berbentuk kuda, ada sayap. Ini apa ini? Kata Siti Aisyah, ini kuda bersayap. Kata Nabi, mana ada kuda bersayap? Ada, kudanya Nabi Sulaiman bersayap, dia kata. Nabi tersenyum dengan kata-kata Siti Aisyah, tapi tidak dilarang untuk bermain. Wahakadha baginda Rasulullah SAW memberikan ruang kepada Siti Aisyah untuk bermain. Bahkan ada satu persembahan di zaman Nabi, di masjid Nabi. Siti Aisyah ditanya, kau nak tengok ke? Ya, saya berdiri di belakang sini. Berdiri di belakang Nabi, tengok persembahan. Di masa Siti Aisyah sudah lanjut usia, Siti Aisyah bagi tahu. Katanya, kamu ini kena perhati keinginan anak-anak yang masih muda yang suka berhibur, untuk kamu beri ruang kepada mereka supaya mereka berhibur. Aku dulu masih kecil, Nabi beri ruang untuk berhibur, tapi sudah dewasa, dah tak mau lagi macam tu. Tapi di sini diajarkan oleh Siti Aisyah, jiwa kanak-kanak itu adalah suka untuk berhibur. Maka jangan diharamkan anak-anak daripada hiburan ketika mereka masih usia tersebut, supaya mendapat bahagian emosinya itu terpenuhi daripada keinginannya. Jadi beberapa hal yang perlu untuk diperhatikan. Satu, memilih mainan game yang tidak merosakkan. Yang kedua, dan masa yang perlu ditentukan, dan ianya adalah sekedar hiburan dan permainan bagi mereka. Yang terakhir adalah bila ada alternatif game yang lain yang lebih bermanfaat, berupa cerita berupa game itu soal jawab tentang matematika, sains agama walaupun berupa game, ditunjukkan anak-anak itu kepada hiburan juga, tapi hiburan yang berkesan. Ini semua
kalau kita tidak mampu menghalang anak daripada bermain game? Alhamdulillah, jazakumullah khairan katsiran ucapkan di atas penerangan dan juga jawapan yang diberikan tadi. Saya kira sangat jelas pada kita semua berkaitan dengan soalan-soalan yang ditanyakan itu semuanya menjurus kepada tanggungjawab para guru yang sangat besar untuk mendidik anak-anak murid kita ni menjadi insan yang bertakwa, insya-Allah. Tuan-tuan dan puan-puan, muslimin dan muslimat sekalian, kita telah pun sampai kepada majlis penutupan yang akan disempurnakan oleh yang berusaha Tuan Haji Wan Saziri bin Wan